Berataan diberi ilmu yang bermanfaat oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita ditolongnya kawa memakai, kawa ma'amalakan. Amin ya rabbal alamin. Kita masih lagi mempelajari rukun iman yang keempat. Iman kepada para rasul. Yaitu kita yakin, kita percaya bahwa Allah benar-benar telah mengutus para rasul ke dunia. Banyak jumlah rasul-rasul, wa rusulan qad qasasnahum 'alaika min qablu wa rusulan lam naqsushum 'alaika. Ada rasul-rasul yang dikisahkan oleh Allah di dalam Al-Qur'an, dan ada juga nang kada dikisahkan. Jadi artinya rasul-rasul itu banyak, cuma sebahagian aja nang ada di Quran, banyak nang kada disebut di dalam Al-Quran. Dan cuma kita percaya berataan bahwa Allah ada mengutus rasul-rasul. Gunanya Allah Ta'ala mengutus rasul-rasul itu sebagai guru. Jadi napa garang gunanya rasul-rasul sebagai guru nang malajari kita kayak apa seharusnya kita hidup di dalam dunia, dan supaya kita selamat dunia akhirat. Mereka itu guru bukan hanya sekadar melajari teorinya, tetapi sekaligus mencontohkan prakteknya. Nah, jadi Nabi memadahkan apa-apa larangan Allah, apa-apa suruhan Allah, dan sidin pun manggawi napa nang disuruh, sidin menjauhi napa nang dilarang. Nah, jadi ilmunya secara teori dilajarkan, amaliyahnya secara praktek dicontohkan. Nah, jadi tugas kita adalah belajar dari para rasul tadi. Dan walaupun yang utamanya bagi kita cukup sudah dengan Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Nah, tetapi Nabi sendiri disuruh belajar mengambil pelajaran daripada nabi-nabi yang terdahulu. Nah, jadi makanya kita pun bagus juga kalau kita mempelajari kisah nabi-nabi. Nah, dan kita sudah sampai kepada kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Salah satu daripada nabi nang disebut sebagai nabi nang sukses di dalam keluarga. Nabi nang sukses di dalam membimbing keluarga. Nah, jadi kita pun hendak juga beratahan yaitu kayak apa supaya keluarga kita keluarga nang baik. Itu salah satu pelajarannya adalah belajar daripada kehidupan Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim beisian bini ngarannya Siti Sarah. Sarah itu ngaran bini Nabi Ibrahim. Wanita tercantik di zaman itu. Nah, jadi Sarah itu bukan wanita biasa, tetapi wanita paling cantik di zaman itu. Ada yang menyebutkan sesudah Siti Hawa. Jadi zaman Nabi Adam jauh benar tak? Itu nang ada pulang wanita secantik Siti Hawa itu adalah Siti Sarah. Nah, kenapa maka Siti Hawa nomor 1? Karena sidin memang datang di surga. Ada ini manusia dunia, tapi kayak orang surga juga kecantikannya, yaitu Siti Sarah. Nah, jadi Siti Sarah ini luar biasa cantiknya. Kada tahu nah, cuma kayaknya pian amun ka surga insyaallah kalau malihat kena. Papadaan di binian pang amun lalakian biar ka surga kada boleh juga malihat bini urang pang. Sayang, nah tapi ini bilanya ada kelebihan, ada kekurangan, yang ada kekurangan, ada kelebihan. Pemulaannya atau apa sayangnya, kekurangannya ternyata Siti Sarah ini mandul. Nah, kada beranak. Aqim bahasa Arabnya. Dan kayak itulah tadi tuh, dan bagi kita itu nang pertama-tama dahulu kita wajib ridho dengan takdir Allah. Ya kalau lah siapa garang nang mentakdirakan mandul Allah Taala, ya kalau lah. Jadi ridho aja sudah, terimalah kayak inilah ketentuan Allah. Dan walaupun itu dari satu sisi kekurangan besar.
Karena seharusnya di antara fungsi utama perempuan adalah memproduksi hamba-hamba Allah, memproduksi umatnya Rasulullah. Itu tugas utamanya, tugas anak pegarong Allah baulah bibinian, gasan memproduksi. Jadi model kayak pahumaan itu gasan apa garang orang baulah pahumaan mesti gasan memproduksi. Nah pengarannya baneh amunnya pahumaan ditanami mati jaka para diulah pahumaan diulah napa diulah gasan perumahan ya kalau lah bisa kayak itu. Nah, jadi itu yang utama adalah jadi memang kayak itu Allah menciptakan tuh gasan apa garang Allah baulah bibinian beisian rahim ya kalau lah beisian gasan menyusui. Nah itu mesti gasan beisian alat-alat reproduksi ngarannya itu memang tujuannya kayak itu tadi salah satu, bahkan boleh dipadahkan itu tujuan utama. Nang lain itu dan lain-lain aja nang kedua, ketiga, keempat tuh. Jadi tujuan utamanya apa garang kita bahkan bibinian lalakian sama aja nah. Gasan menarusakan nang ujur Allah ini ja'ilum fil ardi khalifah, supaya manusia itu adalah sebagai penguasa di muka bumi dan sebagai nang makhluk nang paling utama untuk mengatur bumi. Nah, jadi salah satunya itu mesti manusia itu harus berkelanjutan terus kada boleh teman-teman. Jadi ketika terjadi kemandulan baik di pihak laki-laki ataupun perempuan itu sebenarnya adalah satu musibah yang besar dan satu bala yang besar. Nah, tetapi bukan berarti karena kita lalu stres, lalu putus asa, kada. Jadi kita harus memandang dari sisi lain ini adalah takdir kata Tuhan Allah. Wajib kita rimba sebagaimana orang misalnya nang ditakdirkan Allah kekurangan, nang lain-lain kekurangan fisik, ada nang cacat ini, cacat itu kekurangan. Itu memang sudah kata Tuhan Allah kata kawa dan tugas kita menerima aja lagi. Jadi ini misal kayak misal diantara kita nih ada nang kayak itu tadi nang kada ada baisian anak baik mandul ataupun apa kayak itu nah. Berarti kita di sini kekurangan, tetapi bukan berarti kita selesai di situ. Masih ada lagi di antara fungsi anak kayak itu tuh ya. Di antara fungsi anak itu sebenarnya adalah penerus jalan mendapatkan pahala nang akan menerusakan kepada kita dapat pahala walau kita sudah mati. Itu salah satu fungsi anak lah. Nah, pagarang manfaatnya baisian anak. Jawabannya salah satu nang utamanya adalah ketika kita mati, pahala terus mengalir ke dalam kubur kita seakan-akan kita hidup. Anak beribadat itu pahalanya selain gasan si anak itu gasan abahnya, gasan mamanya. Adapun dosa gasan inya aja. Nah itu pulang keistimewaannya ta. Jadi amunnya anak kita maksiatnya gasan siapa? Gasan inya seorang dosanya. Tapi amunnya beribadat pang pertama ditulis gasan inya, nang kedua gasan abahnya, gasan mamanya. Dan bahkan karena ditambah gasan guru-gurunya. Tanpa mengurangi pahala si anak tadi. Dan itu keuntungan kita. Jadi amunnya kita banyak berenak untung ada. Anak kita 10 beribadat 10 kita dapat. Nah gitu tuh ketika kita sudah di dalam kubur merasakan untungnya baisian anak banyak. Nah, tetapi ketika kita mandul tadi kada baisian anak, disinilah kekurangan kita. Nang kita dapatkan pahala kita aja kada ada kiriman anak. Nah tetapi ini yang penting hendak ulun sampaikan. Ternyata bahwa pahala mengalir itu bukan hanya melewati anak. Bahkan di dalam hadis Nabi disebutkan anak itu nomor 3. Nomor 1 disebut oleh Nabi sadaqatin jariyah. Nang kedua au ilmin yuntafa'u bihi. Nah hanyar nang ketiga au waladin sholihin yad'ulah. Jadi maksudnya ketika kita anak ada mungkin aku baisian anak karena aku mandul atau karena apalagi ya kada belaki lah misalnya aja tah. Atau napakah lagi ada penyakit dan sebagainya. Ada aja lagi jalan supaya pahala mengalir terus ke dalam kubur kita walau kita kada baisian anak. Yaitu dengan
masih ada jalan tadi supaya pahala terus mengalir ke dalam kubur kita, yaitu yang pertama dengan sedekah jariyah. Sedekah jariyah itu adalah kita menggunakan harta kita gasan dipakai di satu tempat nang di situ orang beribadah terus menerus. Lawas, makin lawas makin baik, seperti baulah masjid, seperti baulah langgar, seperti baulah majelis taklim, seperti baulah pesantren dan lain-lain tempat-tempat kebaikan. Lalu selama dipakai orang itu bukan hanya nang memakai aja, bukan hanya nang beribadat saja, jaka kaya masjid bukan hanya orang nang sambahyang aja, nang membangun masjid itu nang nukarakan saminnya, nang nukarakan bataknya, nukarakan batu pasirnya dan seluruhnya itu dapat pahalanya tanpa mengurangi pahala orang nang beribadat di situ. Jadi misal kayak di majelis taklim, selama masih dipakai orang majelis taklim itu siapa aja nang bahari mau umpatakan dapat terus. Jadi makanya bagus tak di zaman waya ini adalah bangunan-bangunan ini diulah permanen, beton ngaranna apa? Lain lawan bangunan-bangunan bahari itu kayu ya, kalau lah kadang-kadang paring diulah orang bagus saja bang itu toh biayanya lebih enteng, tetapi kadalawas wakaf orang tuh kadalawas kena hancur habis bahasa pulang makalah. Ini Allah Ta'ala mau ulahkan alat, jadi dengan kemajuan teknologi ngarannya adalah kemajuan zaman, wah ini kawa bangunan itu ratusan tahun. Jadi untung kalau orang nang menyumbang nih, kan kita menyumbang satu sak semen misalnya aja tah, berapa wahine 75.000 atau 100.000 misalnya tah, kan sampai ratusan tahun itu pahalanya akan mengalir ke dalam kubur kita, luar biasa untungnya. Kan disinilah kena nang penting nih untuk kita ingat-ingat akan pulang, artinya jangan sampai kita harta disimpani aja. Harus adalah nang dikeluarkan gasan amal jariyah ini. Gasan amal jariyah nih jakanya kawa sabulan ada berapa kita bagi, kita sisihkan harta kita. Inilah nang utama kena sanggup kita ke dalam kubur. Jalan yang kedua tadi ilmun yuntafa'u bih, ilmu nang diambil orang manfaatnya. Ini cuma bagi sebahagian orang aja. Cuma bagus juga diperhatikan misalnya walau kita sekadar sedikit ada kemampuan kita, bagus saja kita lajarakan, contoh melajari anak, melajari kemanakan. Misal belajarnya membaca Quran, kalau kita bisa membaca Quran walau sekadar belajar baca alif ba ta sa, sampainya bisa lajari baca Fatihah, lajari baca qul huwallah, lajari baudu, lajari sambahyang, kan nyaman aja tah. Jangan kulir-kulir untuk melajari orang lain ilmu nang bermanfaat. Karena apabila inya ma'amalakan kakanakan, kada bisa sambahyang lagi kita lajari sambahyang sampai bisa. Amsa apa begitu kita mati, ini cucuk misalnya nih, kada lawas kita mati, tapi nya kena bisa sambahyang sampai ka mati, sambahyangnya tah dapat terus kita nang melajari pahalanya. Kayak itu juga kita lajari Quran, wah apa aja yang baca Quran kita dapat aja pahalanya tanpa mengurangi pahala orang yang tadi itu ngarnya ilmun yuntafa'u bihi. Jadi dua macam ini nih bagi nang kada beisian anak tadi, ayo pertama tadi sedekah jariyah, nang kedua ilmu nang bermanfaat. Kada kawa kaduanya sabuting barang. Aku kada bisa melajari aja tapi berduit banyak, duit tuh gunakan. Aku kada banyak berduit aja tapi ada beisian kebiasaan ilmu lajarakan. Kayak itu. Walhasil dua macam itu bisa dikerjakan, tetapi memang alangkah lebih untungnya. Lebih untungnya lagi kalau kita beisian anak. Bahkan lebih untung lagi kalau anak kita banyak. Ini pulang adalah jadi beisian anak saikong aja sudah untung, tetapi semakin banyak semakin untung. Jangan takutan beranak banyak, walau nang sudah tuha-tuha sekalipun. Ini pelajaran kita kembali kepada kisah Nabi Ibrahim dan Siti Sarah. Siti Sarah itu mandul asalnya, tetapi karena dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, Allah menunjukkan kekuasaannya. Walau mandul di awal-awalnya bisa aja dirubah oleh Allah karena jadi beranakan. Walau umurnya sudah mungkin parak 100 tahun.
Walaupun ini kadang-kala ditiru lah, tapi secara akal alasannya amun Allah Taala hendak kawa itu aja, karena idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Amun Allah Taala hendak jadi. Siti Sarah ada beisian budak diberi oleh Raja Mesir. Diberi oleh Raja Mesir ketika Nabi Ibrahim itu hijrah ke Mesir dari Babilonia, dari Irak, hijrah ke Mesir. Sidin berusaha di situ, berdagang, beternak, bahkan kisahnya asalnya nang maharaguakan ternak Sidin sambil berdagang itu kamanakan sapupu. Kamanakan Sidin nang bangaran Lut alaihissalam nang kayaknya diangkat jadi nabi. Sampai perusahaan Sidin maju, kambing banyak beisian, dagangan maju luar biasa. Cuman ngaran kada beisian anak nih sudah harta banyak sugih. Tapi kada beisian anak ada juga kalau sedihnya entah kelihatan karena sedih. Apalagi melihat orang beisian anak, melihat orang banyak pulang beisian anak, berarti orang beisian cucu, kelihatan sedih Nabi Ibrahim itu. Nah disitulah Siti Sarah. Nah ini bagusnya diturutin. Manawari lawan Nabi Ibrahim, amun pian hendak bener jauh beisian anak, ayuhanah budak ulun nih nang bangaran Siti Hajar. Nah ulun bariakan lawan pian, silahkan dikumpuli. Nah kayak itu kisahnya asalnya. Jadi Siti Hajar tuh budaknya siapa garang? Budaknya Siti Sarah. Karena diberi oleh Raja Mesir. Dulu ada orang kisahkan sudah biasa nang ditangkap oleh Raja Mesir tuh hendak dikumpuli cuma kada kawa, akhirnya menyesal lalu diberi budak tadi dilepas kembali, diserahkan lawan Nabi Ibrahim, diberi seorang budak nang bangaran Siti Hajar. Budaknya itu dari suku Kibti ngarannya lah, jadi sama itu sasuku lawan bini Nabi Maryatul Qibtiyah, sama-sama jadi Hajar itu dari bangsa Kibti, sama lawan bini Nabi nang bangaran Maria. Langkar-langkar aja orang Kibti itu tadi dah cuma jadi budak. Jadi bangsanya sukunya itu suku budak. Tetapi rupanya bagus kada kayak orang Afrika biasa. Dan pertengahan lah antara Afrika nang hirang lawan Mesir nang putih. Kakaya kita. Kakaya pian. Hirang benar kada, putih benar kada, kayak itu maksudnya tuh ya kalau lah. Nah itu ada rambutnya kayak itu juga lurus benar kada, ikal benar kada juga. Nah begelombang sedikit lah, umbak sedikit. Jadi punya anak melihat kayak apa yuk kira-kira ya kayak kita nih tipang. Kurang lebih kayak itu, nah kadang pas benar kurang lebihnya kada kurang lebihnya di situ, kitanya kurangnya kira-kira. Walhasil tadi dengan izin Siti Sarah maka dikumpulilah oleh Nabi Ibrahim Siti Hajar tadi. Niatnya apa? Mengumpulin mudahan dapat anak, itu aja tadi. Mudahan dapat anak, sekalinya kabul. Nah, dapat anak. Budak apabila sudah dikumpuli oleh majikannya lalu dapat anak, maka statusnya itu berubah antara budak dan orang merdeka. Jadi budak kada, orang merdeka kada, sasalah. Nah kayak itu tuh bahannya hukum fikih kayak itu tuh lah. Jadi hukum fikih kita budak apabila dikumpuli sudah lalu baranakan, kita tambahannya misalkan ada dikumpuli aja tapi kada baranakan tetap budak. Tetapi apabila dikumpuli lalu baranakan maka statusnya berubah, biasa disebut dengan ummul walad. Jadi ummul walad itu ibu daripada anak abah. Jadi anak itu milik abah. Adapun ini sekadar ibunya benar aja, tetapi ada boleh dijual. Berbeda dengan budak, tetapi bukan orang merdeka sepenuhnya. Nah, jadi Siti Hajar tuh kayak itu. Dan ampeh pertama memang sudah ampeh jadi budak Siti Sarah, jadi budaknya Nabi Ibrahim, tetapi ketika dikumpuli langsung betianan lalu berenakan, maka menjadi ummul walad.
Cuma bemadu jadinya nih yang kalau hukumnya tuh bemadu. Nah disinilah juga kadang bemadu tuh ternyata kada terlalu nyaman juga. Nah itu tuh. Madu itu walaupun manis, tapi bahannya ada rasa pahit-pahitnya. Nah itu tuh. Ternyata kayak itu tuh. Nah kadang-kadang salah pandir napa kayak itu mungkin karena kahihimungan Siti Hajar. Itu ada baik dari perkataan ataupun kelakuan itu nang maulah Siti Sarah tersinggung. Artinya dosa napa? Ya kan tahu bang lah persisnya tuh napa nang terjadi itu. Cuma kita ini berkira-kira benernya boleh jadi wallah alam nggak tahu. Walhasil sampai sarik benar Siti Sarah atau lawan Siti Hajar nih. Karena gara-gara kelakuan atau pandiran Siti Hajar yang menyinggung dan menyakitkan hati. Model jaka bahasa kita kayak kada tahu balas jasa ikam tuh budak kubari ya kan. Sekalinya kayak ini kah kelakuan lawan aku kata. Ya mungkin misalnya benar aja kesana apa lupa langkar tapi kada berenakan juga kayak itu modelnya misal kayak itu kan tersinggung orang nih misal kayak itu atau apa kalah gitu ya deh lo aja misalnya aja atau kayak itu kada tahu bang apakah walhasil sarik bener aja Siti Sarah sampai keluar kata-kata nang kasar kayak itu tuh ikamnya kena kutatak demi Allah sampai bersumpah kayak itu kayaknya ikam kutatak 3 bagian itu sampai kayak itu hendak dicancang sih dan makanya walaupun itu waktu sarik bener aja bang kayak namanya nyasar ngapa ulun tadi maka lawan Nabi Ibrahim tuh ulun tadi sampai bersumpah artinya hendak mencancang madu sampai 3 ditatak 3 kali tatak kayak itu tuh maka ulun tak bahayanya itu kalau sekadar tak ucap biasalah orang lagi emosi atau pandir kada tak kontrol tetapi sampai tak ucapakan sumpah itu nang bahayanya tak. Jadi kayak apa ini wahai Nabi Ibrahim ujar Nabi Ibrahim aku kada tahu juga mana. Nah gampang tadi orang tuh hati-hati hendak membuat wallahi bersumpah itu nah walau sarik tak. Jangan mudah karena sumpah itu kan wajib dilaksanakan tetapi ketika itu haram katanya menyakiti orang lain tak kada boleh jadi sulit kayak apa caranya. Nah itu nang jadi bingung tadi tuh jangannya bersumpah nang baik-baik kada bapak atau nang kada baik juga tadi kada sampai disumpah selesai aja nih apakah perlu baik kiparat sumpah kah atau kayak apa. Nah tetapi ngaran Allah Ta'ala nang maatur tulah itu malah jadi kebaikan aja tadi walau kadang-kadang asal usulnya pindah kada baik gitu kan. Jadi untuk kiparat sumpahnya supaya jangan melanggar tadi toh bukan di kiparat sumpahnya dibatalkan tetapi disalahjurakan Allah. Ini ada satu kisah toh. Jadi ujar Allah lawan Nabi Ibrahim. Jadi nang 3 kali menatak tadi toh lawan madu nah. Itu laksanakan ujar Allah dengan ikam sendiri melaksanakan nang pertama ditindik kedua talingannya. Kemudian nang ketiga disunat anunya. Jadi pamulaan bibinian basunat itu Siti Hajar. Pamulaan bibinian batindik talinga Siti Hajar. Dan Nabi Ibrahim langsung nang melaksanakan. Nah itu jadi sebagai gantian tadi mewakili Siti Sarah nang sudah talanjur bersumpah hendak melaksanakan 3 kali menatak madu. Nah itu cuman jangan diturutin lah ini kada baik nih lah kalau itu kan karena tatak juga ikam 3 tatak. Lagi madunya sudah bersunat terdahulu habis ampun orang. Nah, jadi kisahnya jadi diulah jadi betindik Siti Hajar Siti Sarahnya kemungkinan kada betindik kita Siti Hajar pamulaan betindik. Lawan ditatak ulun kada tahu anunya tadi tuh karena ulun kada tahu nang mana nang ditatak kada tahu pian mungkin lebih tahu tuh lah. Cuma sedikit aja kalau di dalam suruhan Nabi itu sedikit aja jangan banyak-banyak karena habis. Jadi pamulaan menyunat di binian Nabi Ibrahim, pamulaan lalakian basunat Nabi Ibrahim. Nang kisah lawan kapak biasa nang sudah kisahnya lah. Nah ya sudah ulun kisahkan lah. Jadi pamulaan nang basunat tuh Nabi Ibrahim sidin saurang menang menyunat diri sendiri. Itu paling sulit sudah tak beandal di watun. Lawan kapaknya pulang kapaknya tumpul. Bil qadum ujar Nabi kita qadum tuh kapak. Dia sampai orang berucap tuh kan apa pian maka kada mencari lading kan dahulu kala lambatan jadi mencari yang tak dapat sementara perintah Allah aku bersegera ya kapang diasah aku kada hendak melambat akan suruhan Allah. Nah kayak itu kisahnya tuh itu kelakuan Nabi Ibrahim alaihissalam.
Nang kedua adalah kasarikan Siti Sarah. Walaupun kena menyasar juga Siti Sarah tah. Cuma tadi di waktu emosi tadi tuh menyuruh lawan Nabi Ibrahim supaya Sarah itu diusir. Jangan Siti Hajar kata Siti Hajar supaya jangan lagi berdiam di rumahku. Amun kayak ini menyakitkan hatiku, ujar kayak gitu. Dan padahal aturnya kan bisa diturutakan Nabi Ibrahim itu sebagai kepala rumah tangga, bini emosi sudahlah bas tahan-tahan aja kayaknya ampi aja. Hanya lagi emosi. Tetapi malah ternyata Allah nang menyalahjurakan. Ujar Allah, wahai Ibrahim, bawa Hajar keluar dari rumahnya, dari rumah Hikam, pindah berjalan ke arah selatan. Nah, kayaknya sampai waktunya aku menentukan di mana. Kayak itulah kisahnya. Lalu dibawa lawan anak nang masih halus benar, masih menyusuk lagi. Lalu dibawalah tanpa tahu arah tujuan. Beunta saikong, lalu dibuati bertiga. Jadi Nabi Ibrahim, Siti Hajar lagi menggendong Nabi Ismail alaihissalam. Lalu dibawa ke arah selatan, kau melalui padang pasir, melalui hutan. Nang akhirnya sampai di tempat nang ditentukan Allah, disuruh bemandak, disuruh andak. Itulah disinilah bahari Ka'bah bekasnya aja, tapi nya kada ada lagi Ka'bahnya. Disinilah dahulu Ka'bah bangunan nang pertama-tama didirikan di muka bumi oleh Nabi Adam alaihissalam. Tetapi hilang sudah, kada ada lagi bangunannya ketika tenggelam di zaman banjir Nabi Nuh alaihissalam. Cuma dipadahkan disinilah tadi bekas Ka'bah, disinilah disuruh tinggalkan Siti Hajar dan Nabi Ismail alaihissalam. Lalu diturunkan di situ tadi. Lalu sudah turun nang berdua beranak ini Siti Hajar lawan Nabi Ismail langsung dipaling oleh Nabi Ibrahim, untaknya pulang babulik menuju Baitul Maqdis. Dan kada hiran-hiran lagi lawan anak lawan bini, langsung berjalan meninggalkan Siti Hajar nang bukah menyasahi, wahai Ibrahim, hadangi dulu, napa maka ditinggalkan di sini. Nabi Ibrahim bersunyom aja terus berjalan sampai ditarik-tarik baju Nabi Ibrahim, kada hiran Nabi Ibrahim. Kenapa maka kayak itu nah? Jawabannya kada purun. Hendak menoleh kalau pinabata tangisan. Sementara perintah memang kayak itu, andak di situ bini ikam naina. Akhirnya sampai kadubannya huti aja ditarik-tarik tatap betarus saja menuntun unta. Sampai akhirnya Siti Hajar berucap, ujar Siti Hajar, Allah amaraka bihada. Apakah Allah yang menyuruh pian kayak ini? Artinya utanya nang wayah ini nih bangunan Nabi Ibrahim kadakah? Jawabannya kada ada. Nang ada wayah ini adalah dibangun oleh orang-orang Quraisy di zaman ketika Nabi kita berumur sekitar 35 tahun. Itu kisahnya. Kenapa waktu itu ada banjir ulang, cuma kada sebesar banjir Nabi Nuh. Hujan lebat beberapa hari di Mekah, itu sampai banjir tinggalan di sekitar Ka'bah dan Ka'bahnya runtuh. Lalu mereka bergotong royong, imbanya sudah ampih banjir membangun. Itulah tadi nang bangunan, bahkan nang ada ini tahalus sedikit pada bangunan Nabi Ibrahim. Kisahnya kena kayak itu. Disitulah nang sempat terjadi pertentangan, hampir terjadi peperangan ketika berebut ada nang hendak maandak Hajar Aswad. Kayak itu tuh ada kisahnya dahulu tuh. Jadi Nabi Ibrahim tadi maandak di situ, anak lawan bini ditinggalkan, tetapi sebelum ditinggalkan tadi didoakan. Doanya, Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah. Ya Allah, nang pertama-tama dikehendaki supaya kena mereka jadi orang penyembahyang. Itu dahulu tuh, jadi orang nang taat kepada Allah. Berduaan kalau pulang apa nang bagus didoakan orang berduaan. Maka sambungannya doanya faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Dan jadikanlah ya Allah hati manusia cenderung kepada mereka. Apa artinya? Ya Allah jadikan kaina orang katuju hendak beparak lawan anak ulun bini ulun supaya jangan sampai inya berduaan salajur di situ.
Dan kayak apa kayaknya caranya Allah menggerakkan hati manusia nih supaya katuju beparak pas itu. Nang penting berdoa doh. Bahkan nang ketiga doanya. Warzuqhum minat samarati la'allahum yashkurun. Berikan mereka rezeki daripada segala macam buah-buahan. Nah, supaya mereka bersyukur. Kan ini sesuatu nang sulit aja barataan. Amun nang supaya mereka mendirikan sembahyang tadi ya aku kurang lebih aja tuh, apalagi sudah dilajari bini nih, sudah bisa sembahyang, tahu pentingnya sembahyang. Dan penting untuk mendidik anak karena bisa sembahyang. Itu selesai aja sudahlah. Tetapi nang tangalih tadi kayak apa di negeri nang gersang nang kayak itu supaya orang kayaknya banyak datangan mengawani supaya ampih kehawayan berdua berenak kan. Kemudian yang kedua kayak apa supaya segala macam buah-buahan datangan sementara kada kau ditanamin apa-apa. Nah, tetapi Allah ini supaya kita tahu tadi kadada nang mustahil lah bagi Allah Ta'ala minal mumkinat ini ya kalau lah fi'lu kullu syai'in minal mumkinat au tarkuhu itu harus bagi Allah Ta'ala. Dan kayak apa caranya Allah Ta'ala mendatangkan manusia ke situ sampai ramai akhirnya bahkan menjadi kota. Bahkan di dalam Al-Quran Mekah itu karena disebut dengan Ummul Qura. Ummul Qura itu menjadi ibu kota lah jadal daripada seluruh perkampungan-perkampungan yang lain. Itu pusatnya itu Mekah kehabisannya. Dan jadi panggaganalnya kota yang ada di situ. Jadi pasar panggaganalnya ibu kota bang ada dah. Dan jadi nang lain tuh udah kayak jadi kecamatan itu kota kabupatennya, atau menang lain kabupaten itu kota provinsinya model kayak itu. Ummul Qura ngaranna. Basango tadi sisa daripada perjalanan panjang nang bulih. Jadi kita kada tahu persis pang berapa waktunya tah perjalanan dari Palestina sampai ke Mekah. Dan cuma amun perkiraan ulun aja tuh paling kada itu 1,5 bulan, bisa lebih. Nah, jadi lawasnya perjalanannya sampai ke Mekah nih kada tahu persisnya tadi tuh, cuma perkiraan aja tuh orang bawa unta baru tuh bisa paling kada 1,5 bulan, bisa lebih antara 1,5 bulan sampai sebulan lah. Tentunya bahan apa ngarannya sango bilang parak habis kalau sudah itu. Jadi ada sedikit makanan, ada sedikit minuman, itulah yang tersisa lalu ditinggalkan. Karena memang perintah Allah kayak itu. Jadi jangan dipadahkan Nabi Ibrahim suami nang kada bertanggung jawab. Ya kada. Memang disuruh Allah kayak itu. Jadi ini masalah kekuatan tawakal percaya lawan Allah nang menjamin. Namun sudah Allah Ta'ala menyuruh mesti segala-galanya nyenang matur. Nah, jadi itu pasrahnya Nabi Ibrahim tuh lawan anak, lawan bini, berserah lawan Allah. Kayak itulah juga pasrahnya Siti Hajar dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka di dalam Al-Quran dijamin oleh Allah, wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Bilanya bujur tawakal kita dijamin Allah dalam keadaan nang kayak apapun nang akal kita sulit memikirkan, sulit membayangkan kayak apa caranya, tetapi Allah dengan kekuasaannya gampang. Jadi beberapa saat kemudian habislah makanan, habislah minuman. Dan disitulah Siti Hajar mulai berusaha kayak apa caranya. Jangan kisah naik ke gunung Sofa, dilihat nang mana pina ada parak gunung nang kawa dinaiki, yaitu di Gunung Sofa. Kada terlalu tinggi benar. Amunnya nang Jabal Abi Qubais itu tinggi, kada kawa menaiki. Jadi nang pina kawa benaiklah di jalan dari Ka'bah menuju Sofa. Namanya orang biasa umrah tahu aja tak perjalanan menuju hendak betuntung tawaf hendak sa'i ya kalau lah. Antu berjalan ke Gunung Sofa, dilihat di atas Gunung Sofa itu keliling kalau pina ada manusia atau ada banyu. Ternyata kada ada. Lalu turunlah, dan bahkan ada antara dua tiang hijau itu di situ buka-buka kisahnya tuh kayak itu. Sampai kena ke Marwah dilihat-lihat kada ada pulang. Mulai di Marwah timbul di hati kalau tadi di situ ada pulang orang lalu atau napa buka pulang ke situ ke Sofa sampai 7 kali bulik. Dan 7 kali bulik napa nah yang 7 kali bulik nah ngangal. Nah itu jawabannya. Biar merasakan kalau masih itu menyenang biasa tawaf saya tuh 7 kali bulik napa nah kangalan istirahat lagi duduk. Nah pada saat itulah
Napa tadi malaikat Jibril kisahnya nih lah. Jadi malaikat Jibril itu dibakas talapak tumit Nabi Ismail nang kujak-kujak kenana. Itu dikuit oleh lawan halarnya, maka keluarlah banyu mengalir di situ. Lalu didatangi, jadi dari Marwah tadi didatangilah Nabi Ismail sekalinya banyu sudah mengalir di situ. Ya nang dikumpulkan pasir dikarik itu supaya tahan banyunya jangan mengalir. Itu nang kata-kata ya mau zamzami. Arti zamzam itu berkumpullah. Lalu akhirnya dia ditarik di lawan tangan aja tuh. Ya jadi sumur halus asalnya nang kayaknya makin lawas makin dalam. Ujar Nabi inilah jakanya aja Nabi tuh diliatakan aja oleh Siti Hajar tuh kada dibendung, kada dikalangi banyunya nih supaya jadi kulam jadi sumur tuh. Niscaya Zam-Zam itu akan menjadi sungai nang mengalir di Jazirah Arab. Kayak itu tuh karena terus kayak mengalir kala lawasan jadi sungai. Tetapi karena dikalang tadi lalu jadi sumur. Tapi sumur nang kada pernah ada habis-habisnya, kada kalah juga lawan sungai. Kada biasa karing air Zam-Zam itu mulai bahari sampai hari ini saapa aja disebut diambil banyunya. Zam-Zam itu pulang keistimewaannya selain daripada sebagai minuman menghilangkan haus, ada fungsinya juga tahan sebagai penghilang lapar untuk waktu nang panjang. Jadi artinya model kayak makanan. Jadi amun orang tuh ada makan misal sampai seminggu, bahkan ada riwayat seseorang kurang lebih setengah bulan gak ada makan. Tetapi minum air Zam-Zam aja ya tuh kuat aja beribadah. Walaupun kadang nang sasihat orang makan nasi makan roti bang, cuma itu kelebihan air Zam-Zam. Jadi bisa menjadi pengganti makanan sementara. Itu bisa sampai seminggu tadi, bahkan ada kisah setengah bulan air Zam-Zam aja kada denang lain ya tuh kawah aja sambahyang kawah aja beribadah. Walaupun karena ada waktunya dapat makanan gitu. Kadang nang terus menerus Zam-Zam aja juga bang. Cuma kayak itulah tadi tak habis makanan ada Zam-Zam, maka Zam-Zam itulah tadi nang diminum sebanyak-banyaknya oleh Siti Hajar. Lalu diminumi anak dan kawa juga pulang disusui anak. Jadi mengalirlah air susu pulang gasan menyusui Nabi Ismail. Lalu kisahnya pada waktu itu ada orang bepergian. Orang bepergian, rombongan nang bepergian. Lalu dari kejauhan mereka melihat burung beterbangan menuju satu arah. Lalu ada nang mengucap, bilanya ada burung tarabang menuju satu tempat, itu mesti di situ ada banyak. Padahal setahu kita di situ kada ada banyak. Tapi kenapa maka hari ini burung banyak ampah ke situ? Nah itu. Jadi lalu mereka itu mau utus seseorang, coba pang ikam datangi ke situ. Kenapa ada apa? Maka burung-burung banyak tarabang ampah ke situ. Padahal di situ kita sudah lalu bulang-bulik. Kada biasa ada banyak. Lalu ada nang mendatangi ke arah itu, sekalinya menemukan ada sumur dan di situ ada dua orang. Di binian lawan nang anak masih bayi di situ, lalu mengucap salam, lalu berkenalan. Lalu bapadah orang itu bolehlah kami kasih ini ujar nang di binian, boleh silakan aja, cuma ingatkanlah ini sumur ampun kok. Jika hendak berdiam di sini silakan, hendak singgah berkemah di sini silakan, cuma tetap sumur ampun kok. Kadang nang sumur milik umum, kadang ini sumur pribadi. Kada apa-apa ujar orang tanda. Jadi artinya amunnya hendak minimal bapadah minta ya kalau nyapar lo bisa menukar dan sebagainya gitu. Kadang nang sumur bersamaan saka hendak kita tuh ada yang sumur orang. Kayak itu tadi, jadi itu diperjelas tadi tuh hak milik tadi diperjelas, ini sumur kok ujar Siti Hajar. Lalu datanganlah orang tadi ke situ. Lalu umpat mengambil banyu di situ dengan izin Siti Hajar tapinya. Di sinilah kayaknya mulai mereka itu bukan hanya sekadar meminta, tapi tahu ini orang kada diberi isian makanan, lalu diberilah makanan. Atau dihargai seapa banyu nang diambil tadi. Bahkan akhirnya di situ makin lawas para musafir itu jadi persinggahan di situ.
situ karena ada banyunya nang nyaman tada. Lalu akhirnya banyaklah nang berusaha berdiam di situ. Jadi awal-awal nang pamulaan benar berdiam di situ mengawani Siti Hajar dan Nabi Ismail itu adalah suku Jurhum ngarannya. Jurhum itu adalah salah satu suku nang katujuh mengembara berasal dari daerah Yaman. Jadi orang Jurhum itu adalah orang Arab. Nah, jadi supaya kita tahu pulang Nabi Ismail itu bukan orang Arab. Nah, jadi bahasanya kada bahasa Arab. Dan bahasanya Suryani ngarannya kalau bahasanya Nabi Ibrahim kan. Dan lain pada bahasa Arab. Dan adapun orang Jurhum, kalau Arab tuh di mana? Jawabannya Arab nang asli itu di Yaman. Jadi Arab asli orang mana? Orang Yaman itulah Arab nang asli. Tetapi ketika sudah di situ banyak orang-orang Jurhum tadi, maka Nabi Ismail mulai belajar bahasa Arab daripada orang-orang Jurhum. Sampai akhirnya bahasa keseharian Nabi Ismail itu balain lawan bahasa abah sidin Nabi Ibrahim. Jadi kalau Nabi Ibrahim bahasa Suryani ngarannya, kalau Nabi Ismail itu menggunakan bahasa Arab nang fasih. Nabi Ibrahim itu diriwayatkan kalau nang dikisahkan itu mungkin nang disebut di dalam Al-Quran atau disebutkan di dalam riwayat hadis itu cuma mungkin 2 atau 3 kali datang. Tetapi dipaham daripada kisah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya boleh jadi Nabi Ibrahim itu rancak aja datang ke Mekah. Di mana kita mengetahuinya itu disebutkan oleh Nabi kita atau oleh malaikat Jibril itu ketika Isra Mi'raj Nabi kita melihat burak dipadahkan ini burak adalah tunggangan nabi-nabi nang terdahulu, di antaranya nang biasa ditunggang oleh Nabi Ibrahim bulang-bulik dari Mekah ke Palestina. Jadi bini Siti Sarah di Palestina, Siti Hajar di Mekah itu menggiliri 2 bini ini nak bulang-bulik itu pakai burak. Jadi pamulaannya aja nang pakai unta kadata. Imba itu karena disediakan Allah burak. Jadi amun buraknya satu mat sampai laju pada pesawat. Jadi karena giliran Siti Hajar datang ke Mekah, giliran Siti Sarah bulik ke Palestina. Jadi itulah kisahnya nih bulang-bulik. Cuma yang disebutkan di dalam kisah itu diantaranya disebutkan di dalam Al-Quran itu Nabi Ibrahim itu datang ketika Nabi Ismail itu sudah mulai ganal. Itu diantaranya yang ada disebutkan kisahnya. Falamma balagha ma'u sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tara. Ketika Nabi Ismail itu sudah mulai kawa dibawai mendangani gawian abah. Maka itu aja. Falamma balagha ma'u sa'ya. Kekanakan toh kawa sudah dibawai begawian. Nah itu jadi mungkin umur 7, 8, 9, 10 kayak itu lah. Tentunya kawa mendangani lah kada apa nang kawa begawi bujur, cuma kawa mendangani jika kita misalnya apa ya digawi. Ya mah angkatakan apalah kayak itu teman mendangannya gitu nah. Disitulah Nabi Ibrahim dapat ujian besar yaitu tamimpi. Jadi walau mimpi tetapi bagi nabi-nabi mimpi itu adalah bagian daripada wahyu Allah. Jadi wahyu itu ada yang disebut dengan wahyu manam. Wahyu di dalam guring yaitu berupa mimpi. Nah, di dalam mimpinya itu Nabi Ibrahim itu tamimpi menyembelih anak. Dan mimpinya itu berulang-ulang. Nah, ada yang menyebutkan sampai 3 malam berturut-turut mimpi sama Nabi Ismail itu disembelih. Dan lalu akhirnya kepada dan ini sudah tahu ini perintah Allah nih, aku disuruh menyembelih, berarti mimpinya ini menyembelih anak. Dan lalu kepada lawan Nabi Ismail, ya bunayya, wahai anakku, inni ara fil manami anni azbahuka. Aku tamimpi waktu guring, aku sedang menyembelih ikan. Fanzur maza tara, kayak apa pendapat ikan? Nah, jadi kekanakan halus ini diajak musyawarah juga dipadahkan mimpi, lalu minta komentar ikan kayak apa. Nah, hebatnya Nabi Ismail ini mendengar abah itu langsung tahu ini berarti Allah memerintah tiang menyembelih ulun.
Jadi kada bingung napa lagi langsung jawaban Nabi Ismail, ya abatif al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Wahai abah, kerjakan apa nang pian disuruh oleh Allah. Insyaallah pian mendapatkan ulun daripada orang-orang nang sabar. Kayak itu tuh. Jadi langsung aja kada ada ragu-ragu di dalam melaksanakan perintah Allah. Walau nyawa seorang nang jadi napa ngarannya nang dikurbanakan tanda. Kayak itu kisahnya tuh. Disitulah Nabi Ibrahim mantap sudah hati. Lalu tulakan kisahnya berjauh. Kamina sita. Jadi ada Jabal Kurban ngaranna tuh. Jabal Kurban itu bilanya di Mina itu ada 3 paluntaran. Paluntaran ngaranna Jamratul Ula, Jamratul Wusta, Jamratul Wusta, Jamratul Aqabah. Nah, imbas sudah Jamratul Aqabah tuh bertaruh saja ke situ ada gunung. Nah, di situ ngarannya apa? Gunung Jabal Jabal Kurban. Walaupun wah ini kada dipakai orang lagi, bahari di situlah orang bakurban. Bila bakurban di situ ada wah ini sudah disediakan oleh pemerintah Saudi, itu tempat khusus antara Musdalifah lawan Mina di situ. Jadi kada pakai lagi Jabal Kurban ada. Cuma kisahnya menuju itulah tadi itu nang kisahnya di tengah jalan itu syaitan menggoda maur-aur ya nang dilempar lawan batu. Itu kan nang jadi ada kisah melontar di 3 jamarat itu melontar syaitan nang maur-aur supaya jangan dilaksanakan Nabi Ibrahim jadi digudanya juga, Nabi Siti Hajar digudanya juga, Nabi Ismail digoda juga, cuma barataan kada ada nang menerima, tetap dilaksanakan. Sampai akhirnya disumbali. Tetapi kada tadas. Itu bahasa kita tuh kada tadas. Artinya kada bebakas sama ban kada merasa. Nabi Ismail tuh kada sakit tuh, kada walau kada luka kan amun kita digantal itu sakit juga ya kalau lah. Ini mah kan kada merasa bah napa pian kada digantal akan kah lagi ini cukup matanya. Kada juga Nabi Ibrahim kada tadas dua bang pariksa ditatakakan ke batu dia langsung panggal batu. Lalu diulang sampai 3 kali tetap kada bebakas-bakas. Dan pada saat itulah datang malaikat memadahkan bahwa kurbanan nikam sudah diterima Allah. Karena Allah bukan menghendaki dibunuhnya Nabi Ismail, tetapi kayak apa ketaatan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail kepada perintah Allah. Itu aja. Dan bahwa Sidin sudah melaksanakan walau kada panggal tadi, karena bukan panggalnya, nang penting disuruh sumbalih. Nang ini disuruh tadi disumbalih siapakan dulu. Dan karena Allah nang memerintah. Anak ini walau anak nang disumbalih amun Tuhan manyeroh laksanakan. Walau diri seorang nang disumbalih perintah Allah tahane hantai hija gulu. Lalu keduanya sudah diterima oleh Allah pengorbanannya, dan sebagai gantinya dikirim oleh Allah yaitu kambing ataupun domba ngarannya kibas berasal dari surga. Nang kisahnya ini adalah bahari dipersembahkan oleh Habil. Jadi saling genalan nojar nengaran kibasnya kambingnya tapi boleh jadi ganal pada sapi kita wayah ini. Kayak apakah kayak ganal pada sapi balik kira-kira telah kayak limusin, kayak sumintal ngaran pokoknya nang kayak nang disumbalih Jokowi tadi 1,3 ton kah kenal benar. Bisa kayak itu Allah alam kada tahu. Itu sekali Nabi Ibrahim datang. Nabi Ismail, kada lawas imba itu sudah remaja sampai waktunya kawin, maka kawin Nabi Ismail dengan seorang wanita dari suku Jurhum. Jadi Jurhum tadi tak orang-orang Arab. Jadi sudah menyatu Nabi Ismail ini mulai kayak jadi orang Arab, walaupun Sidin asalnya Palestina dan seterusnya itu daerah Syam atau Syria itu bagian daripada Eropa. Jadi walaupun andaknya di Jazirah Arab, tetapi itu masuk kekuasaan Eropa. Jadi amunnya kita membayangkan orang-orangnya itu lebih mirip kayak orang Eropa, kayak orang Inggris, kayak orang Prancis, kayak orang Belanda, model kayak itu tak. Sampai wahini itu amunnya orang Libanon, kita lihat itu orang Syria. Pina lebih banyak mirip-mirip kayak orang Eropa. Ada orang Yaman lain pulang tak, orang Yaman tuh tahalos awak, kariting rambutnya banyak nampina. Ya kayak kita juga dah.
Nah, karena ini perpaduan, jadi Arab nang keturunan Nabi Ismail nang ini perpaduan antara Yaman lawan Eropa itu. Inilah orang Arab nang seterusnya kayak itu zuriat daripada Nabi Ismail nang suku Quraisy dan seterusnya, termasuk Nabi kita. Dan biasa disebut musta'ribah. Jadi kalau Arab nang asli disebut Arab aribah, kalau campuran itu disebut musta'ribah. Jadi Nabi kita sebujurnya kada Arab asli tetapi musta'ribah, campuran. Dan daripada Nabi Ibrahim, Nabi Ismail dengan orang Arab. Ujar tu kada lawas imbas sudah dikawinakan oleh Siti Hajar tah Nabi Ismail itu meninggallah Siti Hajar. Nah, jadi Siti Hajar tu ayah apa ketika sudah dominanto. Nah, meninggal. Datang karena Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim datang, rupanya kada menamui nilai perkawinan anaknya kada menamui. Jadi ketika datang ternyata Siti Hajar sudah meninggal. Kemudian yang kedua, Nabi Ismail sudah berbini. Lalu sidin betakon mana rumah Ismail, lalu ditunjukkan orang. Nah, lalu dikatok sidin, dibuka lawang. Iyakah rumah Ismail? Iya. Adalah Ismailnya, duduk. Ini kisahnya itu kasar bener nang bibiniannya itu. Kada katuju menerima tamu itu sebuteng. Kada hormat lawan tamu sebuteng. Nang kedua banyak mengeluh di dalam kehidupan. Nah ini pelajaran juga, pelajaran supaya jangan sampai kita kayak itu. Jadi ditakunya kayak apa kehidupan ikam? Sakit bener, alih bener, kada nyaman bener hidup. Mana laki ikam? Inya lagi berburu. Nah, di zaman itu tah. Jadi orang di situ makanan di zaman Nabi Ismail tah cuma banyu zam-zam lawan daging. Kada ada lagi buah-buahan. Walaupun sudah didoakan oleh Nabi Ibrahim supaya kena datang buah-buahan, cuma belum lagi waktu itu tah. Jadi kada ada kisah makan buah-buahan tuh belum ada lagi tah. Jadi daging, jadi kayak apa mencari daging? Ya berburu tadi tah. Jadi ke mana ke jauh berjalan gitu karena dapat binatang buruan, itulah nang jadi makanan sehari-hari. Dan lawan banyak. Dan banyak benar apakah ditakun ini jawaban kasar tadi lawan Nabi Ibrahim tuh dan pindah kada ada nyamannya. Dan ini nang kada bagus, ini nang kada boleh. Makanya pahabisannya ketika sudah lawas di situ Nabi Ibrahim bertamu tadi, lalu ujar Nabi Ibrahim, aku hendak boleh, aku singgah satu mat benar aja di sini. Padahakan kenalah lawan laki ikam, aku kirim salam sebuting padahakan. Kemudian nang kedua padahakan itu nah waton lawangnya itu nah supaya diganti kada baik. Jadi ada waton, atabatul bak tuh waton bahasa kita sini. Sudah, buliklah Nabi Ibrahim. Beberapa waktu kemudian kamarian atau malam hanya datang Nabi Ismail. Nah, lalu Nabi Ismail tuh bayi datang langsung betakun aja. Tadi ada orang beilang lah, dia ada firasat ngaranna itu ada perasaan. Dia ada siapakah orang tua kayak apakah awaknya kayak ini. Ini dipadahkan ciri-cirinya tak. Ada kahnya bepasan, ada pertama tadinya kirim salam. Dan kemudian yang kedua ini memadahkan itu nah waton kada baiknya padahal baik benar kan suruhnya ganti. Ujar Nabi Ismail itu tadi adalah abahku Nabi Ibrahim, itu mintu haikam. Dan maksudnya waton tadi diganti itu aku disuruh menceraikan ikam. Kayak itu sekalinya. Cumanya adabnya tuh kada boleh kita menyuruh syarat ikam talak bini kada boleh gitu, apalagi seorang nabi kada mungkin. Itu sekadar memberitahu benar aja bahwa bini ikam ini kada baik gitu maksudnya tuh. Nah, panang kada baiknya tadi ya kasar bepander tadi, kada pernah bersyukur dengan nikmat nang ada, banyak mengeluh kayak itu aja tuh. Padahal ngaran hidupnya ada wayahnya nyaman, ada wayahnya sakit. Bila takana nyaman syukur, bila takana sakit sabar. Jangan banyak mengeluh, apalagi bamamai lawan laki. Ingatakanlah. Nang memberi rajaki banyak siapa? Allah. Nang kada memberi rajaki banyak siapa? Allah. Cuma kita ini kasal lawan laki bamamai, apalagi kena membanding-bandingkan lawan laki orang. Coba lihat lakinya si Arno tuh. Kasihan nang laki tuh bercari sudah tadinya kada bapak oleh masalahnya bukan masalah hebatnya lalakian atau kada hebat, tetapi sebenarnya
kembali kepada rezeki nang sudah memang ditentukan Allah. Apalagi nya dasar sudah berusaha bujur-bujur ya kalau lah belain pang memang nang kada bertanggung jawab tuh banyak juga bang laki-laki nang kada bertanggung jawab nih banyak. Laki-laki nang paling jahat, suami nang paling jahat itu dua macam lah. Nang pertama nang kada mendidik agama terhadap keluarganya, itu boleh dipadahkan jahat. Dua macam. Nang pertama nang kada memberikan pendidikan agama kepada anaknya, bininya dan anaknya, itu memang jahat. Sementara inya kada menyuruh, ini seorang kada melajari, tetapi kada pernah juga menyuruh supaya anak bininya belajar ke majelis taklim dan sebagainya atau kada disekolahkan di pesantren. Jadi seharusnya lalakian itu amunnya sanggup lajari bini ilmu agama, itu kewajiban paling utama. Amunnya kada kawajiban bawai mengaji kepada ke majelis taklim ada. Anak-anak seorang kada kau melajari agama, sekolahkan di sekolahan agama. Kayak itu seharusnya. Kemudian suami nang jahat nang kedua adalah nang memberikan nafkah nang haram kepada keluarganya. Bini kan tahu bawakan baras bawakan iwak jurungi duit sakalinya pakulih napakah nang haram itu nang sejahat-jahat suami. Adapun apabila kada kaya itu maka itu sudah baik ngarannya tadi sudah agama dilajari sudah napakah dibawakan halal cuman misal kada kawa banyak kaya orang entah paksa makanan sederhana aja ya kalau lah saban hari iwak karing aja misalnya itu kada apa-apa. Syukurilah ada juga iwaknya ya kalau lah jangan bayi melihat iwak karing nyau jenong bini nyau jenong anaknya itu menyindir lawan nang laki itu artinya kami menganggap kami kucingnya kakari iwak karing jadi bawa akan mau kasihan nang laki ini kan jenang laki itu tuh bener mencari akan nang penting halal tadi tuh jangan bengiau berdua berenak. Ya bersabar aja lagi ya kalau lah insyaallah atau sambayang beribadat ya kalau lah kayaknya dimudahkan Allah nang laki mencari rezeki nang halal dadat. Anting katakan ketakwaan. Jadi amun nang bini itu nang anak di rumah rajin beribadat, nang laki walau kada tapi banyak ibadatnya bacare itu dimudahkan Allah kayaknya nang laki. Jadi ada pengaruh ibadah nang bini. Banyak kejadian enggak kayak itu. Kan asalnya susah tapi nang bini rajin beribadat Quran ada nang ya minimal berapa lah. Jika misal sebulan paling lawas sahatam, sebulan sahatam, ada nang kena sebulan 2 khatam, ada nang sebulan 3 khatam. Kayak itu tuh nang bini di rumah. Nang laki nang asal sulit tadi makin rame, makin mudah rezeki. Dan cuma kadang-kadang bahayanya pulang nang laki nang kada sadar imbas sudah pina banyak baduit balajurha aja gitu tante. Kada sadarna bahwa seorang nih dimudahkan rezeki berkat bini di rumah pak ibadat, berkat bini di rumah sabar. Nah kayak itu sapalih jopang gitu tuh. Bahkan nang jahat lagi pulang sakalinya tergodanya pulang malah lawan bibinian nang kada salehah. Nya kan pina bibinian nang itu nang biasa menggoda atau malet lalakian pina berduit. Nang di warung remang-remang nah. Banyak berduit empat menyawer juga nabar tergoda apalagi bini di rumah kakari bakar udung aja nang bini karudungnya pina betahi lalatan hapulah. Nah, jadi pian kada salah pian parlo juga kadang-kadang bisa belajar make up bahan atau supaya jangan laki jangan tergoda lawan nang di luar lah. Jangan kakari pupur basah. Tapih mendadak, kakari tapih mendadak. Sakali mencium nang laki kalimpanan. Pupur basah tadi tah anu tuhuk nang laki ba anu mau nyepoi mata. Walhasil tadi bininya Nabi Ismail tadi dietar oleh Nabi Ismail ditalak sendiri. Nah, kayak itu terdata. Kan walaupun bahasa isyarat saja tuh cuma paham ini abah kada katuju bisian minanto nang kayaknya nang banyak mengeluh karena itu bukan napa istilahnya tuh bukan bentuk wanita salehah lah. Jadi wanita salehah tuh sabar tadi kada banyak mengeluh rajin beribadat kayak itu. Dan bahkan
Katujuh mahibur lawan laki. Gitu pulang tuh supaya laki senang. Walau tadi nang dibawakan kada banyak tapi syukur. Iya, pian tuh kada membawa apa-apa tuh ya tuh. Ulun suka asal pian selamat. Nah kayak itu. Daripada banyak pian membawakan tapi haram. Misal kayak itu nang menyenangkan nang laki itu. Biasa aja, jangankan nang kayak kita nabi bahari tuh. Biasa aja kada bemakanan. Jadi amannya kita sekali sahapa misal kada banyak kada bemakanan, nabi itu kada bemakanan sama sekali. Ya tuh nang bini kada mengeluh kayak itu biasa aja. Dan paizan ana shaim jangan kayak itu aku puasa, sidin nabi puasa, nang bini puasa tuh biasa aja bahari kayak itu tah. Jadi jangan apalagi tadi membanding-bandingkan lawan orang. Coba lihat lakinya si Ano, jangan diucapkan gitu, kasihan laki. Walhasil tadi lalu Nabi Ismail kawin pulang dengan perempuan nang kedua dari suku Jurhum juga pulang. Jadi ini bukan menunjukkan bila suku anu kada bagus orangnya jahat, kada. Berataan suku tuh ada nang baiknya, ada nang kada. Gitu. Jadi jangan saat orang anu kada baik kada boleh kayak itu. Orang kandangan tuh kada baik, kandangan ada nang baik, ada nang kada. Rantau ada nang baik, ada nang kada. Berataan kayak itu orang mana aja itu. Ya walaupun mungkin di situ tak banyak nang baiknya, ya kalau lah bisa kayak itu supaya himong. Walhasil nang kedua ini tadi, jadi ya, itu biasa aja artinya salah pilih pemulaan. Yalah, bila salah pilih pemulaan, jangan sampai salah pilih nang kedua. Ya kalau lah kayak itu aja tah pelajarannya tah. Jadi rupanya, walaupun kada ada kisah persis tah, cuma Nabi Ismail tadi ya talite lah lebih talite nang kedua, lebih hati-hati diperhatikan supaya jangan tak dua kali salah pilih. Ini pelajaran juga lawan kita nah. Berapa kali babine cerai terus salah pilih terus, apa maka bebarang aja terus. Berapa kali balaki kayak itu juga pulang tuh ada nang cucuknya aja. Kalau seorang juga nang kena salah. Orang sekali tadi jadi pelajaran di mana karena nggak kurangannya, orangnya kada syukur. Coba pang cari nang bersyukur, nang biasa hidup sederhana. Ya kalau lah walau sedikit tapi syukur. Nah itu pilih nang kayak itu tadi itu. Kayak itulah kisah Nabi Ismail. Jadi nang pertama memang salah pilih, wajar manusia itu tempat salah dan khilaf. Al-insan mahallul khata' wan nisyan. Tak salah tuh biasa, lupa biasa. Tetapi ujar Nabi, la yuldagul mu'min fi juhrin marratain. Kada boleh orang Islam itu dipatuk ular di lubang nang sama dua kali. Maksudnya tadi tak salah sekali kita nih ada luang lalu kita calok kalau ada duit. Sekalinya ular dipatuknya tangan bangkak. Karena seminggu kemudian ampih bangkak mencalok pulang itu bungul bener ngaranna. Artinya belajar dari pengalaman, jangan sampai kejadian nang kada baik terulang dua kali. Itu orang beriman ujar Nabi. Nah jadi kayak itulah tadi Nabi Ismail nang kedua hati-hati. Makanya karena beberapa waktu kemudian datang pulang Nabi Ibrahim. Singgah pulang bakatok, ini rumah siapa? Rumah Ismail. Kamu siapa? Ulun bininya. Hanya raja kah kawin? Hanya raja sekian hari. Nah apa kan ditakoni walhasil kasih masuk. Pian mesti orang jauh. Pian kada orang sini. Kalau aku orang jauh, aku musafir. Ayo masuk dulu. Lalu disediakan walau misal banyu putih benar aja nala ini ulun kami iniannya nang ada. Dilayani Nabi. Padahal ada tahunnya pada min Tuhan. Lalu bertakun kayak apa kehidupan ini kami. Alhamdulillah bakal cukupan aja sampai saat ini kami bermakanan aja. Syukur apalagi ulun baisian laki baik akhlaknya dan sebagainya kayak teh menyukuri. Nah ini nang himung Nabi Ibrahim melihat minanto nang kainnya. Jadi ketika sudah ampeh ngangang sudah hendak tuntung istirahat, aku hendak permisi aja, aku hendak bertarus perjalanan. Cuma padahakan lawan laki ikam, lawan Ismail. Pertama aku kirim salam. Nah aku tamu di sini tadi kirim salam kada sampai pertemuan. Kemudian yang kedua padahakan itu watun tuh jangan diganti-ganti lagi seumuran. Kayak itu kisahnya tak. Mudahan berataan jadi watun nang baik kan. Kayak itu tadi biasa bersyukur, lemah lembut, ya kalau lah jangan penyarikan, biasa sederhana. Amunnya kita syukur tadi la in syakartum la azidannakum, insyaallah karena ada masanya nyaman aja pulang. Jadi sakit pemulaan biasa, bersakit-sakit dahulu biasa, karena bersenang-senang kemudian.
Nah kemudian karena nangka 3 kali ini kisahnya Nabi Ibrahim datang, yaitu ketika disuruh membangun Ka'bah. Nah itu karena jadi iya nang membangun Ka'bah sesudah hancur Ka'bah itu bekas banjir Nabi Nuh. Nah di waktu membangun Ka'bah inilah dengan bimbingan malaikat Jibril nang memadakan di sini pemulaannya, di sini batasannya. Kan sakalinya punya dibongkar ya kalau bola pondasi, sakalinya di dalam tanah tuh sudah ada pondasinya bekas nang dahulu. Kan cuma tertutup oleh pasir. Nah jadi punya dibongkar ada di situlah Nabi Ibrahim itu membangun, Nabi Ismail nang disuruh. Jadi ini kada gampang kalau kita telah melihat Ka'bah tah. Kan walaupun nang ada ini lain tadi bangunan Nabi Ibrahim cuma membangun demikian ganalnya bangunan, demikian tingginya itu baduduaan kada gampang. Berat perjuangan sabigi batu aja tuh, maka kada ada alat kayak gitu. Ini jangan Jepang angkut batunya pakai truk. Ini lawan bahu aja nih angkatnya tunggal bigian sampai jadi kayak itu kayak apa uyuhnya. Dan itu Nabi Ismail nang ditugasakan oleh Nabi Ibrahim nah, nya nang anom bang. Jadi nang anom nang Nabi Ibrahim ini sudah 100 tahun lebih umur sidin. Nabi Ibrahim itu dikisahkan itu umur sidin. Ketika basunat tadi aja tuh itu sudah 120. Nabi Ibrahim basunat itu umur 120. Basunatnya tadi lawan kapak. Dan sesudah itu Nabi Ibrahim hidup pulang ujar Nabi selama 80 tahun. Jadi umur Nabi Ibrahim itu sekitar 200 tahun. Jadi Tuhan, jadi Nabi Ibrahim napa tukang susun datuk Nabi Ismail lah nang mencari di sekeliling itu di gunung-gunung itu ada batu nang pina bagus diambil, ada batu nang pina bagus diambil. Lawangnya bahari pas kayak lawang nang wayah ini juga, lawang Ka'bah ini cuma di subelahnya itu betaros itu lawang juga. Jadi lawang tuh beta tambusan. Nah kayak itu bahari jadi lawangnya bahari 2 beta tambusan. Jadi pas bepintangan nang ada ini ngarannya lawang di sebelah timur. Nah ada nang subelahnya berarti lawang sebelah barat, cuma nang sebelah baratnya ditutup kada ada lagi wayah ini. Nah bahari pulang Hajar Aswad tuh andaknya di dalam. Jadi bedanya masuk situ mau cek Hajar Aswad hanya betaros keluar jalan subalah kayak itu bahari. Nah itu karena kisah nang berikutnya ta. Walaupun tadi nang kada dikisahkan itu kemungkinan besar bahwa Nabi Ibrahim itu bulang-bulik aja tadi antara Mekah lawan Palestina. Nah inilah hari ini kita mempelajari kisah napa Nabi Ibrahim masih sambungan tetapi dicampur sudah mulai ditambah dengan kisah anak sidin yaitu Nabi Ismail alaihissalam. Nah, kemudian karena Nabi Ibrahim itu mendapat kabar gembira bahwa ternyata Siti Sarah nang sudah tua juga itu pun akan mendapat anak, yaitu mendapat anak nang bangaran Nabi Ishak. Bahkan kabar gembiranya tuh bukan hanya Nabi Ishak. Ketika malaikat datang itu memadahkan Ikam akan dapat anak Nabi Ishak dan cucu Nabi Yakub. Jadi diberitahu kabar gembira itu langsung. Jadi Siti Sarah itu luar biasa, dapat kabar gembira, pertama dapat anak dan seterusnya dapat cucu. Artinya Nabi Ibrahim dan Siti Sarah itu kada mati sebelum melihat cucu. Jadi yang umur 200 tahunan tadi hanya meninggal tah. Sesudah beisian anak, kemudian kada lawas anaknya ini kena pulang kawin, beisian anak pulang, jadi sampat terhibur Nabi Ibrahim dengan Nabi Ishak dan Nabi Yakub. Walaupun kada sampat bertemu lawan Nabi Yusuf, kemungkinan kada sampat. Cuma sampat bertemu lawan Nabi Yakub. Jadi itulah yang menyenangkan Nabi Ibrahim, sudah ada beisian anak, ada beisian cucu. Nenek jadi terhibur bujur-bujur. Di situ ada juga pulang cucu. Bahkan karena seterusnya ini nabi-nabi saling banyak kan daripada Nabi Ishak. Cuma nang kada diketahui daripada Nabi Ismail. Kebanyakan ulama memadahkan dari Nabi Ismail itu kada ada nang jadi nabi. Ini menurut sebahagian ulama, kecuali karena di ujung sama sekalinya malah nang terbesar daripada nabi, yaitu nabi kita Nabi Muhammad SAW. Nah inilah pelajaran kita pada hari ini, mudah-mudahan sekali lagi dijadikan Allah ilmu yang bermanfaat dan kita kaum ambil pelajaran untuk kita pakai di dalam kehidupan kita. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniya wa ala kulli niyatin shalih wa hadratin nabi. Al-Fatihah.